Fauzia dari Prodi PGSD. Di video kali ini saya akan melakukan praktikum IPA tentang pesawat sederhana, yaitu tuas atau pengungkit. Alat dan bahan yang akan kita gunakan dalam praktikum pesawat sederhana yaitu tuas atau pengungkit. Yang pertama ada alat tulis, kemudian botol penyangga, kemudian ada penggaris 30 cm yang setelah diberi label, kemudian beban. Langkah pertama, kita letakkan penggaris dengan label di atas botol penyangga. Titik tumbuh berada di tengah. Titik tumbuh berada di 15 cm. Kemudian kita tambahkan satu beban di titik kuasa dan satu beban di titik beban. Karena kedua beban itu memiliki berat yang sama, maka tuas atau pengungkit dinyatakan seimbang dengan titik tumbuh berada di 15 cm. Percobaan kedua, kita tambah satu beban di titik beban. Kemudian kita geser. Karena ditambah beban, kita geser, maka titik tumbuh berubah di 13,5 cm. Maka tuas dinyatakan seimbang. Pada percobaan ketiga, kita akan menambahkan dua beban lagi di titik beban. Kemudian kita geser. Karena ditambah beban tambahan, dan setelah kita geser titik tumbuhnya, titik tumbuh berada di 10,5 cm, maka tuas atau pengungkit dinyatakan seimbang.